akarasisi ka none kagizwe n'amasibo 12 icyenda y'ingabo z'u Rwanda, amasibo 3 agizwe na polisi y'igihugu, amasibo 3 muri kano karasisi agizwe n'abari n'abategarugori bo mu ngabo z'u Rwanda na polisi y'u Rwanda. This parade is made up of 12 guards, 9 guards from the Rwanda Defense Force, 3 guards from the Rwanda National Police. 3 of the guards in this parade are female from Rwanda Defense Force and Rwanda National Police. Akarasisi nkuko nabibabwiye ayobowe na Brigadier General Frank Mutembe, wungirijwe na Lieutenant Colonel Francis Gatare. Akarasisi kandi karangajwe imbere n'itsinda ry'abatwaye ibendera ry'igihugu cyacu bitwawe na Captain John Munyankindi, n'iry'igihugu cy'u Rwanda bitwawe na Captain Guy Kamatari. Kanya gato amabendera nagera hano hafi y'ibyicaro y'icyubahiro, ndabibutsa muhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro ibendera ry'igihugu cyacu. Shortly when the color party reaches the VIP pavilion, I will kindly request you to stand. Uniform personnel will salute. Please rise. Mwakwicara murakoze.
Gashira ibumoso hirishya umuyobozi w'akarasisi Brigadier General Frank Mutembe Moto shira agaruye neza akarasisi mu mwanya wako Agashika kuri mirongo itatu iburyo gorora akabasabye RSM ko asubiza ingabo mu mwanya neza mu masibo yabo Please rise for the national anthem. Agashika kari imbere munyere uta imbere get up Agasis Sate Yogop Nuara imbere Please be seated. Akasis ka kwemi ingofero kuramo Akasis kavuga ibisingizo bitatu kuri President wa Repubulika y'u Rwanda ku baturage b'u Rwanda no ku ngabo z'u Rwanda harakaho President wa Repubulika y'u Rwanda harakaho abaturage b'u Rwanda harakaho ingabo z'u Rwanda ingofero amara Akasis ka sezi ngwari iburyo shira fungura oroha abagize akarasisi barakoze
over to the MC. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Mukurarinda Alain Bernard, ndi kumwe na mugenzi wanjye Elodie Chami, tukaba dufatanyije kuyobora umuhango w'uyu munsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mutwemerere twongere dushimire ingabo z'u Rwanda na polisi y'u Rwanda bamaze kutwereka akarasisi kizeye ijisho. Reka twongere tubaha amashyi.